Aphrangsi neli nanglitum kadokave aphan tame Hemphu Jisu Khristo amen pen kardom pajirlo, kardom. Pini neli nanglitum pen kachethan ponji alam ke lahelo. Neli arnam ke komatlo lapen kosonlo pu. Laso aphuthak kethan pen apot neliphan penang atum ason ason alam nangkipu atum dopik. Bonta neli nanglitum aphan nangpudetpo aphan le kipudam kali, lake nanglitum kachinine apotlo. Lasi laso aputhaksi neli nanglitum pen ithi thini chethan ponji. Lasi neliphan penang atum siba aphan sorsa veret, pinrem veret lapen siba ok kangduk kardom pupudet pu neliphan penang atum nangpuhorlo. Bonta neli kasorsa kapinrem alam le kethan kali. Lake ahok alam, alam karju ke arju nodak tahai. Sita ardomdet apotsi ardom pu nangkoklo. Lasi ahok alam ke hodak pu kipu ke nanglitum arjulonglo bo. Lasi nanglitum siba aphansi ardom pu chipulo pulote nanglitum siba atomo ta chechini nangji. Lasi nanglitum siba atomo chechinine lang pulote siba atomo ketok ke Shiv Puran lapen Ling Puran pu akitap alongsi ketok. La Shiv Puran pu akitap along ke Shiv lapen Mohini alam longponpo. Lapen ke la Ling Puran pu akitap along ke Shivling kosonsi keplang ma lapen kopisi kardom nangkok ma, laso alam longponpo. Jongsi nanglitum ning phuphelang pulote neli akaprek avideo along nangpaklang ponji. Lasi neli kapinrem kali, kiputot kali, kopima lasi pachini ponlo. Bonta nanglitum kapinrem pusi matha ronglo. Lasi chini nangji pu adim ke lahelo. Ilitum Karbi atum ke ajat ason ahin ta kachiniji aning hanghe, kachiputot kachipusitji si aning hangro. Lasi ajat ason ahin lapen arjulongle pulote ilitum chininedetji. Lapen ilitum karju penta hala ke lason apot neta lasonsi klemvek nangpo pu aphan kali. Kethan atum ke lake ajat ason ta thanpo. Bonta la kachongvaiji ke ilitum karjudun atum alongsi dolo. Badu tame komane Hindu akorte aphan Christian nangdunvek nangji pu pu un-e, lapen komane Christian akorte aphan ta Hindu nangdunvek nangji pu pu un-e. La kachongvaiji ke ilitum memethang alongsi ajakong ke kedolo. Lasi la Christian alam nangkethan apotsi Christian pon lapo pu pu un-e, lapen ke la Hindu alam nangkethan apotsi Hindu pon lapo pu pu un-e. La kedunji kedunde ke emethang ening kehang, badu ta nangdunvek nangji pu pu un-e. Lapen ke Christian atum ke Jisu kethan alam ke lake than ponbompo. Lake patulongle, pima Jisu amatsi kipulo, ne nangkethan alam an pirthe adang damra than damnon pusi pulo. Bonta Hindu adhorom along langdamlote kapatulok nangchinidundet na pu. Akitap porhi ponchit ta Sanskrit alam pen. Lake hala Hindi kethekpik atum anta arju thekthe. Lake ilitum Karbi atum ong arju thekthe onglo. Pima ilitum Karbi atum ke Hindi alam kethek atum ke komolang. Bonta Jisu kethan alam ke patulongle. Kapatuji kali, pachethangnon pusi pulo. Lasi la akhei tin ajat tin along ta la Bible pu ke palilaplo. Lasi la Karbi alam penta Bible ke longponlo. Lasi la Bible aphan ke Arnam alam pusi pulo. Lasi la Arnam alam ke pirthe adang ta pachethang thluplo. Lasi la penang arecho atum, kethek kere atum, la Arnam alam kapavirji aphan bor-i-olo. Nanglitum Christian a-history along langdamlote chiniji. Lasi la Bible me kekai lapen badu aphan ta thanlongle pusi halatum puhurlo. Bonta la Bible me kekai atum lapen Arnam alam thanlongle pu atum an ke virlaplo. Bonta Arnam alam ke non pu-an ta virve. Lapen ke lake badu ta pavir un-e. Lasi Jisu pulo, dak Matthew ketok abirta keme along. Matthew angdengpi 24, angdengso 35 along. Sining lapen pirthe avedetji, bonta ne lam heihei kaike ta doverji. Lasi la Arnam alam ke chethangbompo, lake badu ta khang un-e, kekhang atum, kiputot atum, kapinrem atum an ke virlapji, bonta la Arnam alam ke vir un-e. Lasi pini ke neli nanglitum pen la-ansi chethan ponchotlo. Arnam alam kethan lapen karju atum aphan anta Arnam ahirjume padonang. Amen.